Omu by'obwamaraaya n'omu bitokooza bwongo, Kada Godfrey Mucunguzi yaakuhayo obu yaaba nabugana abeegi ahari Ankole Western University n'omuramwa mukuru ogw'okubabangura oku baakubaasa kukunda eihanga ryabo. Sir Koikoi owaaba ari omugyenyi mukuru yaashoboorora bimwe ebi amatendekyero gaine kumanya n'okwegyesa abaana na munonga aha kukunda eihanga ryabo. Abantu baaba batakunzire eihanga ryabo nibyo okureeba Somalia ngu eihanga ryaguma omu ntaro for almost 100 years ebyokuhurira nanka eihanga erya Pakistan erya Afghanistan n'ebindi people are not patriot. Patriot nikimanyisa ngu noba nokunda eihanga ryawe n'ebirimu n'abebembezi okukoragana nabo. Okurugiirira ahari Ronald Agiromugisha ori Assistant rdc wa Sheema, abeebembezi kufa aha bu barikwebembera batarikumanyiriza ni kimwe aha bintu ebi aine kuteerwaho esira. Waaba ori omwebembezi oshemereire kuheereza abantu baawe otabanza kwegaburira. Hati bakikuheereza ebyokurya naiwe noomanya ngu niiwe nyineeka, omwanya gw'okugira ngu obanze oheereze abaana barye then iwe orye bwanyima hati okabanza kubirya. So nikiba nikimanyisa ngu waabanza waabirya abaana baagira enjara nikiba nikimanyisa ngu abaana tibakwija kukureebamu nka ki? Nk'omwebembezi ku oraabe ori chairman wa PDM, Iwe reeba abantu abo abu orikwenda esente abarikukorofayinga kutwara esente ezo ozibaheereze. Okwekunda, Okukunda mutaahi waawe nk'oku Rev. Olive Kekimuri arikushoborora, nibyo byonka eby'okubaasa kureetera eihanga ryatereera. Egyo rukundo ei oyekundiise ogiteeke aha ndiijo. Ahakuba Baiburi neetugambira nk'oku ndi omuntu w'ediini ngu kunda mutaahi waawe nk'oku oyekunda. Kandi tokaaheereza ekintu eki orikuba otaine. Ku okuba oine ekintu, okyendeza mutaahi waawe. Mbwenu ku okuba oyekunzire, na mutaahi waawe omukunda ahakuba noohurira ngu ashemereire kuba ari gye. Kugira ngu na kakye na kahango aku oine ohurira nookashemererwamu kukabagana na mutaahi waawe. Haza okiheza. Ehururu egi Ronald Amiina owatandikire kutendekwa kukunda eihanga rye kuruga omu purayimare nashoboorora ngu kibahwereire kwegyesa engyesho nungi omu byanga ebi barikurugamu. Kugira ngu ogire omutima gw'okukunda eihanga ryawe, ogire omutima gw'okuyamba abandi abantu, ogire omutima kare mbwenu gw'okugira ngu eihanga ryawe riri omu buteeka riri omu busingye tiwaaza omu bintu ebitakozire ki, ebindi ebitakwatiraine ebitari by'entunguuka. Twaba nitugamba aha muramwa gwa patriotism, okushomesa, okushomesa eminyeeto emito egi ey'emyaka emito because eminyeeto nkaitwe niho ahu turikureeba niho emize mibi ahu eri, drug addiction, okureesa, okunywa amaarwa, okugyera kandi ebyo byona. Ebi byona nibyo bikureetaho n'abantu twabura kukyenga gye oku tushemereire kwekunda kandi tukakunda eihanga ryaitu. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema. Butereevu.